Scores of Nelson Mandela Bay residents filled the Nangoza Jebe Hall in New Brighton today, attentively listening to COGTA MEC Zolile Williams as he addressed the non-negotiable guidelines to improve service delivery in the booklet launch in Gqeberha. Williams said that it is not acceptable that the residents don't get services from the municipality. He added that sewage and potholes need to be fixed within 24 hours of report. He further said that the guidelines and support in the booklet should be followed by all municipalities. And we are saying within 24 hours, a burst pipe must be attended to. If you talk refuse removal and refuse deep dumps, we're saying in refuse removal, we must not allow that there must be refuse dumps that are uncontrolled, because they actually bring about environmental problems and health problems to the communities. And around this whole thing, our theory of implementing these non-negotiables is that we would want mayors and municipal managers or municipal officials to abide or commit to a theory of management by walkabout. These managers must experience what communities experience on a daily basis. You would find that in our townships, there's sewer everywhere that is uncontrolled, and that actually exposes our people to threatening situations in terms of health. Residents say that they are hoping the MEC's visit in this municipality will yield good results in terms of service delivery. eCharleston abantwana amanzi ayaflada pha abantwana baye grade R esikolweni amanzi amile onoteksi phaphezulu onoteksi xa befika uzotsho center amanzi ablokile idrain lapha nisuka khona esophazi amanzi astakile ezolungisa yonke into asike yenzeke ifuna yenzeke nathi sibe free amanzi astakile wasinxiba igambutsi libulela elithuba liye laphumelela kodwa thina apha eNew Bright ngakumbi ward 17 nezinye iziphaluka kwalapha eNew Bright sinengxaki yesurage ye-drains. Even though MEC Mafani wade weza kukho abantu ke akwalapha phakathi kwethu abakhe phezu kwemibhobho, so abanye abantu ngoku bayasafarisha ubulongwe buphumela eminyangweni yabo plus nemibani le iqhawulwayo ngaba bantwana bethu sengxakini sithi ward committee no council uba umasipalati ke ngoku ebenoncedisana nathi ngakumbi lesurage noko uthi uphuma nabubundle eminyango noko ayamkeleki mntana mayamkeleki. Nelson Mandela Bay Mayor Babalo Lobishe welcomed the booklet. Lobishe gave assurance that the municipality is committed to improving service delivery. Sisixeko siyavuya kakhulu bu-MEC ekhethe thina ngoba besesiqalile ukugutyula administratively nokugutyula literally ngaphandle umsebenzi wokucoca kwiikona zonke, and kunjalo nje yonke lento ifika sele siyenzile i-diagnostic analysis ezawusinceda into yokuba masityantyathe phina ukubuilda a-better framework yokwazi ukudiliva ebantwini bakuthi. Kodwa siyafuna ukutsho ebahlalini into yokuba eyona ndawo yokuqala efuneke sidile nayo yile nto ye-call center yethu ene-reference number ezingachaziyo uba idate ithini, sizokwazi utreka kakuhle i-reference number zethu, abantu bangahlali ne-reference number ibe kanti kudala ikhona. So sifuna ukusebenzisa i-latest technology ujonga ngaphezulu ukuba underground kwenzeka ntoni. COGTA also handed over maintenance equipment to assist in the improvement of service delivery in this metro. Reporting for MPK TV News, I am Jessica Bobo in Nangoza Jebe Hall in New Brighton in Gqeberha.